Kali ini kita sedang berada di Selopamioro. Ini katanya the Amazon of Indonesia. Hah? Oh, the Amazon of Java. Jadi jangan lupa nanti kalau corona sudah usai main-main ke sini ya guys. Pokoknya dijamin keren banget. Oke, lanjut. Ya pokoknya happy banget pokoknya dari berangkat tadi sampai ke sini kita sekitar jam 2:30. Nah 2:30 kita langsung dipandu untuk naik kapalnya itu, kayaknya itu. Jadi aku belajar gimana sih caranya mendayung sampai tujuan. Awalnya sempet susah karena nggak punya experience sebelumnya. Naik juga ke sini terus kita minum degan bareng-bareng, seger banget pokoknya. Ini adalah pengalaman pertama sih aku kesini sama teman-teman juga setelah 6 bulan karantina. Pokoknya happy banget, kalian harus cobain. Tadi udah belajar kayak, terus tadi juga sempat hiking sedikit buat naik ke atas, terus kita minum es kelapa muda juga langsung dari kelapanya, seger banget. Nah, seru banget, bakal pergi ke sini lagi dan bakal bawa teman-teman ke sini sih karena worth it banget buat dicobain buat di Jogja. Apalagi kan tempatnya juga nggak mainstream banget nih dibanding sama kegiatan yang lain yang udah ada di Jogja. Jadi recommended banget.